брат, реп, капец, альте. Енді полный трек керек, только минусты қайтеміз. Давай бүйтеміз. О, тема, хиту, а то бы много. Ах, футболка, жынды ашки. Мен приором, как с фильма тачки. Алтам да бар. Делис бэш. MP3 плеер, сағыз фрути. Біз жыл жиымыз, таңғырамыз. Қарасам тұр, алдымдағыз. Вашей маме зят не нужен. Приглашу Денерку тебя на ужин. А так-то мен простой емеспін. Конкретно тебе бы хотел, как Элвис Пресли. Ооо, кімекен бөлмеймі. Алшын тілге мейім жетпейді. Кел, кел, түріне қарап алайын. Бүйтіп қарасан, қарапайым. Атың кім болады? Онда саған спортив кім дайын? Мен ішімде көбелек. Жүрмін индийский фильмдегідей билеп. Өстім қара домалақ. Пап, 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 бақылдан қазақша жер қатар. Эй, чё там, қайдан боласын? Шымкент. Шымкенттің қыздары зың-зың-зың. Ал Ника болса вообще. Шықтым үйден формамды үтіктеп. Чо қалай брат, еп-теп, ет-теп. Бүгінге цель қалаға шығу. Арасында 3-4 қыз сындыру. Көздері банка, прямой осанка. Чо там брат делать? Вперед как танка. Оралай көз болған ұшаш. Алма мойын қиғашқа. Хопс, попс, Дженнифер Лопс. Сен менің айфон, мен Стив Джобс. Баланс болмаса, Mail.ru агент. Сенің фигураны артекен. Ара-бері Томми Джерри, Кетти Перри, Джим Керри. Общение, печенье, головокружение. Акинау, Санта-Клаус, күшті мультик, Микки Маус. Ауырып қалым сені мен, қайда жүрсін, Доктор Хаус? Хаус. Сердце, жрек, лопата, крик. Стив, колм, сен, лоу, кек, чебурек. Любовь, махабат, шоколад, чоколад. Ты моя Нюш, я Нуртас, Айрат. Эй, чё там вообще, қайдан боласын? Ақтау. Ақтаудың қыздары. Дэш, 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 Ха-ха-ха!